Ылтӑн-и, кӗмӗл-и? Ылтӑнне ылтӑн, амӑшӗ пит йывӑр. Хӑрах ури тупӑкра. Ҫырлах! Ҫӑпатине кутӑн тӑхӑниччен пурӑнмалла пултӑр! Пирӗн ачана ан хапсӑн, ие, ан куҫӑхтар. Эй, ҫӗр турри, пирӗн ачана хумла пек хӑпармалӑхне пар. Ҫулҫӑ пек сарӑлмалӑхне пар. Аннӳ ура ҫине тӑраймарӗ. Сана чун панӑ хыҫҫӑн виҫӗ кунтан ҫӗре кӗчӗ. Тӑпри ҫӑмӑл пултӑр. Пахом Кӗркурийӗсем усрава илчӗҫ вара сана, аслаҫусем. Сана тӑлӑх тесе Пӑрӑнтӑк шкулне тытса параҫҫӗ тенине илтрӗм те. Вӑрттӑн калас сӑмахӑм пур. Кӗпепе ҫуралтӑн эс. Пирӗн ял тӳпинче ҫав ҫӗрле чи ҫутӑ ҫӑлтӑр ялкӑшса ҫунма пуҫларӗ. Ан кулян, ачам. Вӗрен, Хутла. Ҫамку ҫине ҫапла ҫырнӑ: Пысӑк ҫын пулатӑн эс, инҫе каян. Пехил сана, ачам. Ил ҫак кӗмӗл тенке. Ун ҫути сана аслӑ ҫул пуҫламӑшне илсе ҫитерӗ. Хӗвел ҫулӗ ҫине илсе тухӗ. Кайран ҫӗр айне чавса чик, кирлӗ саманара шыракан тупӗ ӑна. Тенкӗ хӑвачӗ ӑна та пулӑшӗ. Ӗлӗк-авал ҫӗр ҫинче пирӗн пек ҫынсем пурӑнман, пысӑк этемсем, улӑпсем пурӑннӑ. Пӗррехинче ялти хӗрсем пуҫтарнӑ та улӑп валли кӗпе ӗҫлеме шутланӑ тет. Ҫитмӗл те ҫичӗ ана ҫине йӗтӗн вӗри акрӗҫ тет. Унран шурӑ сӳс турӗҫ, арларӗҫ, пир турӗҫ тет. Тӗртрӗҫ те шурӑ пир турӗҫ тет. Ҫитмӗл те ҫичӗ тӗспе хитре тӗрӗ тӗрлерӗҫ тет. Ҫак кӗпене тӑхӑнсан улӑпӑн тата вӑй хутшӑнчӗ тет. Вӑл ҫӗр ҫул ларакан юмансене кӑкла-кӑкла ывӑтрӗ тет. Ҫапла улӑп ҫитмен вырӑн юлман, ҫӗнтермен тӑшман юлман тет. Вӑт ҫапла ачасем. Ӑҫта ҫухалнӑ улӑпсем? Таврӑнаҫҫӗ-ши вӗсем хӑҫан та пулин? Вара мана та, тӑлӑх тесе, ҫав вилӗм ҫуртне параймӗччӗҫ ирӗксӗр. Ҫук, ман каймаллах шкула. Тӳсеп те вӗренеп. Эпӗ те улӑп пек асамлӑ кӗпепе ҫуралнӑ. Ман пысӑк ҫын пулмалла, куҫкӑсене те ҫутта кӑлармалла. Куҫӑма ҫутӑ ҫитмест пек, кӑкӑрӑма сывлӑш ҫитмест пек. Тӗнче ытла тӑвӑр-ши, алӑк чӳречесӗр-ши? Чӑваш Ванюшка, эс хутла вӗренесшӗн теҫҫӗ. Эс пирвай ман кӗпе ҫинчи ҫырӑва вуласа пӑх-ха, тӗшмӗртейӗн-и? Вара пысӑк ҫын пулатӑн. Чӑваш ҫырулӑхне вӗрентеҫҫӗ-ши Пӑрӑнтӑк шкулӗнче? Чӑваш кӗнекине ӗне ҫимен-и вара? Эх, ӗне ҫинӗ тет ҫав. Ванюшка ҫӗнӗрен шухӑшласа тупӗ-ха. Памастӑп. Хам чӗрӗ чухне ачана ҫав асап шкулне яратӑп-и? Мана кам ҫавӑтса ҫӳрӗ? Ача ҫӑпата тӑвакан, сукапуҫ тытакан пулчӗ те. Кайма каймӑп та, асатте, хӑвах калаттӑнччӗ-ҫке, ҫамрӑкла вӗренни чул ҫинче теттӗнччӗ. Удельни шкулӗ чӑваш валли мар вӑл. Ырӑ вӑхӑта мӗншӗн унта уссӑр сая ярас? Чӑваша хутӑшӗнче мар, ҫӗр ӑшӗнче чакаланмалла туса янӑ аслӑ Турӑ. Ах, ывӑнтӑм, канса илем-ха. Вӑрманне кура курӑкӗ. Ӑш хыпрӗ асатте, шыв кайса ӗҫем-ха. Килсем кунта! Чу! Ахалех мӑкӑртататӑн, Григорий Пахомович. Ҫамки пысӑк ку ачан, ӑслӑ, тӑнлӑ ҫын пулать. Ӗҫсен килӗнче алӑ ҫитмест, пӗринчен пухӑнать, тепринчен саланать, таврара выльӑх мурӗ ашкӑрать теҫҫӗ тата. Ак, инкек ҫине синкек. Хам та ак суккӑрлансах лартӑм. Ҫавӑтса ҫӳрекен кирлӗ. Ҫук, памастӑп. Аплах калаҫан-тӑк эпир санран та ыйтса тӑмастпӑр, Григорий Пахомович. Сума суса каланине ӑнланмарӑм пулать. Ну, юрӗ. Мӗн, тӑрса ывӑнтӑн-и? Кайрӑмӑр, атя. Мӗн пуласси Турӑ аллинче. Эй, пӳлӗхҫӗ, ырра, усала. Выльӑхсене лайӑх усра, хунаттар, ӗне ҫумне пӑру хуш, лаша ҫумне тиха хуш, сурӑх ҫумне путек хуш. Пӗр вӗҫӗ картара пултӑр, пӗр вӗҫӗ шывра пултӑр. Мӗн курӑнать унта сана, Ванюшка? Пуҫӑма ҫутӑ ҫитмест пек, кӑкӑрӑма сывлӑш ҫитмест пек, тӗнче ытла тӑвӑр-шим, алӑк чӳречесӗр-шим? Ӳкрӗ, ӳкрӗ, ӳкрӗ. Тӗнче чӑннипех те тӑвӑр-ши? Алӑксӑр, чӳречесӗр-шим? Тухтӑр килсе кайрӗ. Пуҫ мими патне ҫитиех шӑтнӑ тет. Тухтӑрсене итленипе сывалаймӑн. Эпӗ ӑмлани ахаль пулман-ха хальччен. Атя, кай. Эй, вӗсмелле, ҫӗр таврӑнать, таврӑнтӑр, хӗвел таврӑнать, таврӑнтӑр, уйӑх таврӑнать, таврӑнтӑр, ҫӑлтӑр таврӑнать, таврӑнтӑр. Ял-йыш вӑрҫса кӗчӗ пуль, кӳршӗ вӑрҫса кӗчӗ пуль, сутник теҫетник вӑрҫса кӗчӗ пуль, сурчӑкне сурчӗ пуль. Пурте ҫакӑнпа ӗҫсе-ҫисе шывпа юхса тухса кайӑр. Чирлӗ Ивана кун-ҫул парӑр. Кил, ӗҫ. Тӗнче аслӑ, хаяр, ӑна пӗччен ҫӗнтереймӗн. Тӗнчепе пӗр чӗлхе тупма тӑрӑш, ачам. Эп малти. Вӗренсе ҫын пулсан, ман ҫинчен манса ан кай, Ванюшка. Мана та хутла вӗрент. Ялӗпех вӗрентетӗп. Пурне те. Телейлӗ эс. Вӗренни сахал, ӗҫлемелле. Ӗҫлеме ӑна пӗлетпӗр-ха, мӗн-мӗн те. Ӑслӑ ӗҫлеме вӗренмелле. Мӗнле вӑл ӑслӑ? Кӑткӑсем вӗрентрӗҫ мана шухӑшлама. Пӑх-ха эс вӗсем ҫине. Пӗр канмасӑр ӗҫлеҫҫӗ, нимери пек. Пирӗн ял ҫыннисем те ҫаплах. Ман асатте калать, ӗҫ вилсен те виҫ кунлӑх юлать тет. Чуптартӑмӑр! Ярасӑм та килмеҫҫӗ те. Пехи сана, мӑнукӑм, тӑванусене, ял-йышна ан ман, ан ман, ан ман. Тымару татӑлсан типсе хӑрӑн. Мӗн курӑнать унта сана, Ванюшка? Ванюшка, тӑр-ха, ачам, тӑр. Улма лартма тухмалла, лаша пуҫ тытакан кирлӗ. Тӑр, тӑр. Ну, тӑр, ачам, тӑр, ну. Лаша пуҫ тытакан кирлӗ теп, тӑр. Тӗлӗнмелле тӗлӗк куртӑм, асанне. Эх, нумай шутласа ҫӳренӗ те ытла нумай шухӑшланипеле ҫам курам пулса Тин ҫеҫ экран умне ларнисене ырӑ ир сунатпӑр. Хыпарсене малалла итлӗр. Чӑваш ҫырлӑхне йӗркелесе вуншар шкул уҫса халӑхӑмӑра ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа ҫыраллӑ ҫул ҫитнине уявласа ҫак эрнере Мускавра чӑваш культурин кунӗсем пыраҫҫӗ. Ӗнер Иван Яковлевич ҫуралнӑ ялта аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн музейне уҫнӑ. Музейре Яковлев кулленхи пурнӑҫра ӗҫре усӑ курнӑ чылай япала упранать. Шел, эпӗ кунта экспонатсем хушшинче питӗ пӗлтерӗшлӗ япалана Иван Яковлевич хӑйӗн автобиографийӗнче ҫырса кӑтартнӑ юмӑҫ пиллесе панӑ тенке курмарӑм.